Hah? Tiga susah. Wah, ini kita bakar ini, makan ini, makan ini. Ini ngantri di Astaga. Wah, musuhnya. Begini kena di Dengesa. Iya.